Добрый день, меня зовут Павел. Я из Германии, я немец, и сегодня я буду говорить на трёх кавказских языках: дагинский язык, лезгинский язык и лакский язык. Marhe ehsibiyab, sete herliyaba, nab Paul bik'ar, hed chi bik'ara. Nuni dar galamez dalaz. Nab dahez diga qasi dar galamez. Ассаламу алейкум. ГьикӀ я, зи тӀвар Паул я, зи 19 йис я, зун лезги туш, зун немец я, заз лезги чӀал чизва. Заз вахъ галаз чирхчир жез кӀанзава. Бивзрав, ивзрав, бивзрур. Ци ишбур. Тун цӀа Паул. Тун ацӀния урчӀва шини. Нанити буташал ялапар хъанай ура. Лакрал халкьуннах тул хъунмаса гьурмат бусар.